2세월이긴. 무슨 가트로도 없이 기계들이 마시네. 우쭈 가물이 가라간다. 들어서 뽑다시만. 됐구나. 오씨 민 지금 무사야 마음이 민 그러지 마. 이때는 로드 나자 다 들어와 그럼 너무나도 소원템 민 그러지. 야 무슨 기도하든. 기계 나랑 더 이른다 너도면 나탈 굴지 빛. бірақ талға нем жоқ, тал көбейсін құрсын. Атырауда не жоқ, тал жоқ, дұрыс құрсын, тал керек. Бұл сірге қонақтарға айтам Атыраудан. Бұл типа не бізде бары бұл. Бізде Құттай сәл мына жақтан шығып кетті қаладан болды. Тегістер болып кетеді. Кия Атырауда. Әбілқайыр көшесінде. Кия Моторс. Так, ну, енді шетелдің мектебі, яску, кәм реально американцтердің